Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos directamente for di Rotterdam, Hulanda, nos amigo Wim Martinez, cu kende nos ta bay conversa un tiki riba e ekipo di Neptunus cu a cuminsa red, red hot den 2024 aki. Nos ta conta na cu nos bay pa Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Wim Martinez. Televidente, danki pa keda ku nos asuntu ku señor Wim Martinez. Wim, bon tardi. Bon tardi, Clarence. Aki nan bon nochi. Hey, nan bisa. Anto den calor tambe. No, no, no. E tempo, e tempo no ta hopi calor. E tempo ta net bon. Net bon. 5 grado na ta bon. Ah, eh, nan bisa freshes. Entiende, hermano? Si, si, si. Kiko ta pasando? Neptunus a bin ku ku idea hopi serio den 2024 aki. Sí, man, manera mi bisa Claret den kuminsamentu, e e e sprint trainer ku nos ta tin, ke toernooi ku nos ta tin, esei ta djis pa gaya nan walk into nan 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 conditioning ku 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 nan timing di di picheo ke kone, di bateo mi ke men. Dus bo ta repará awor ke ku e toernooi ku nos ta hunga no ta hopi dje belangrijk pa nos, ta kompetisia ta konta pa nos. Claro, Entonces claro. gana usa koe pa koe nan koe nan ritmo y y bo ta wak koe ta bayendo boki. Kiko ta Dus eh, kiko ta segun bo e motivacion extra ku tin den den e team di Neptunus awor aki? Wel, nos hay un par di guy nobo ku a bini, ento un left field, un left field tercera base, un catcher, un catcher aleman y tambe e ya e team a keda basta kentá ku otro no y e chemistry den e team awor aki ku den mi mes ta wak e ta e ta tiki mihó ku aña pasá. Wow. Tur hende ta hòstel, tur hende ta hasi nan trabou ku nan tin ku hasi ke men di den riba tur posishon nos por nos por pone pone hungadó hunga. Mane, nos tin un infield ku tonga ku tonga sa tur kaminda. Ok, nan por switch. Dus, sí, nan por, nos por switch di tercera, short, short, tercera, tercera, segunda, segunda, primera. Asina nos ta nos ta kos. Primera, tercera, ke men di ganan ki ta nan ta hunga tur tur posishon nan por hunga. Se kende por un team completo awor aki nan. Si mi si mi compara ku aña pasá, E ta lucí mi algo mas mihó, kisas den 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 e resultadonan sigur ta mustra esei. Sí, bo ta bo ta bo ta wak komo ta bisa bo ta wak e e resultado awor aki den kampeonato kinanan ku e manera di e chemistry dje e team ta hopi bon ku otro i ya manera ku ya konosé ami tambe ami den nan tambe i mi ta guia nan basta bon i nan bateo tambe mi ta guia nan den bateo tambe i ya bo ta ripará nan ta hustle nan ta nan ta duna 150% ora nan ta riba veld. Wow, wow, esei ke men. E team to win ta Neptunus ke ta bai. Un bia mas? E team to win, e team pa gana ta Neptunus. Ah, si, si, so, sigur ku si. E team pa gana ta Neptunus. Awor aki nan. E kos ta ku nos a, nos a sali manera hopi bia wega riba djaweps asina ke ora sun afó. Bo ta repará ku e, e, e team tin un slow start. Anto do esei ta bin dor ku mayoria gai ta traha, nan ta sali fi trabou para un ora, un ora i mei, tin ta kore dos ora pa yega vèlt, nan ta yega tur kansá no. Anto bo ta haña nan, bo ta haña bo ku un slow start den promé tres kuater iningnan, pero despues nan ta pick up bèk, nan ta nan ta duna tiki gasolin, despues relax atrobe. Wak, unda a ripará e mehorashon pasobra ku Bo sta invicto te ainda. Segun djesinku 20 wega bo sta invicto. Dus mester tin, mester, fuera di chemistry, mester tin algonan masha positivo ku ta pasando den e team. Bon, e picheo ta bayendo hopi bon tambe. Esei, laga nos supone esei, no lubida esei si. Nos picheo ta bayendo bon. I ya, nos tin e coaching staff tambe ta, ta, ya, ami ta esun di mas experiencia den un tour. E hopi gana ta respetá e manager nobo di aña pasá, gana ki ta un gana yòn 31, 32 aña mi ke sa e tin. Nan ta respet'é hopi i bon esei esei ta si bo si bo tin respet pa manager bo ta haña respet bèk. Klaro, Ke men di un ta pasó e longa ku e gana pasobra e longa ku mayoria dje gananan awor ki ta manager i e ta e ta hasi un bon trabou. Wow. Bon, mi ta yudando hopi tambe. Ami ke otro coach Harvey Gumbs. Nos ta yudando basta kuné tambe pasobra e no tin hopi experiencia. Dus tin bia nos toca nos mes wega, no? Claro, di mes. Televidente, laga nos even time out kortiko asina ki nos bin bek nos tin mas ku Wim Martinus di Neptunus na Hulanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Wim Diaz. Wim Diaz. Wim Martinez. Wim Martinez. Directamente for di Rotterdam. Wim, um, tende. Uh, por vida nos apoyando di Christian Diaz, mi llama Wim Diaz. Tende. Uh, Christian a dal un rom pa bisa mi era? Grand Slam. Grand Slam. Wow. Ja. Su promé? Su promé Grand Slam, pero el ke bati un ron gaba. Sí, e tin forsa. Forsa buri ke tin. Su sí. E ta su cuarto bate? Sí. E ta bate di tres. Oh, clutch hitter. Nos tene di tres batidor. I dor ku e ta pone bala hopi na wega, no? E ta hasi bon kontakto i e kos ta di dje tambe e tin e por bati pa power e por bati pa average. I e ta un gai tambe bo dun'é seña pa toka e ta pone bala abou ke men di e ta e ta volg tur opdracht ku coach esnan duna e ta hasi. Nice. Nice. Ora nan bisa dikon bo hasi e bisa no opdracht di coach kiko kiko esei bo esei bo ta hasi un pelotero tambe no. Claro. Ta hasi bo trabou bin. Asina bo ta bira grandi. Sí, i ora ku ora ku nos ta gana, nos tin varios karera, seis, shete karera asina aki, nos ta nos ta switch e team tambe, nos tin otro gainan ku ta riba banki, nan haya nan iningnan tambe pa hunga, e pitchernan tambe ta haya ining pa tira, dus e ta e ta bayendo hopi bon. Ey, bo ta bisando, loke bo ta bisando Miki, bo ta bira un team mas completo. Sí, pesar di sa e team ta uní, ke men di on field, off field, bo ta nan ta nan ta uní ku otro, ke men di e e e sfeer, e ambiente den e team ta hopi bon. Great, great, great. Esei ke men ku nan ta bin pa bos anto. Sí, awor ki ta e prome rond, e round robin ku ta bai yenda awor ki, nos ta, e úniko ku nos falta awor ki ta mi nos amigo Gario, no. Mi ta bisa bo, ta ki dia bo si topa? Ki dia bo si topa? Otro siman. Djaweps, djaweps nos tuma konta nan na Rotterdam, djasabra Amsterdam, djadumingo Rotterdam bek. Ah, nice, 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 great, great. Zekermente e weekend aki ta bay ta e weekend ku ta bin, djaweps ta wòrdu hopi ando, right? Si, djaweps ta promé na kas na Rotterdam, djasabra na Amsterdam, djadumingo na Rotterdam. Si Claudette bai riba YouTube, E ken wega di beisbòl na Hulanda bisa Neptunus, Neptunus Pirates, bo ta wak e wega live, live streaming. Ok, mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai wak mi mi follow e, follow e pasobra ku e dos, daga nan si e dos bon teamnan, e dos topnan na e momento aki na Hulanda. Si, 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 si. Wow. E dos topnan ta bai bateria kontra otro. Wow. Nan sa nul tin ku nul twintig. Korekto, korekto. I, si, si. I ta un rivalidat ku tin no solamente den beisbòl, no, pero den tur otro ramo di deporte tambe ta eksistí nul tin ku nul twintig ei. Si, i, i lokual ta pasando awoki hopi keriba awoki Claret ku hopi awa ta kai, no ta hopi wega ta wòrdu suponé anto Hopi wega ta wordo hunga trae otro awo ke men di den siman ke men awe tin wega, mañan tin wega, djaranson tin wega, djaweps tin wega, asina ta keda bai no. Bo sa un banda ta bon si no. Un banda ta bon si pa e pelotero, e ta develop su su skills mas mas lihé, mas mihó. Si e ta bon pa pelotero ora bo na kas. Ok. Ora bo afó ta problema pasobra bo ta yaba ku fila no. Ah ok, a djobe bo si bo sta biaha ku outo bo sta bai? Si, awor ku nos ta bai ku outo. Entonces esei ta un dje problemanan ku ta ku ta pone mi ku mi no ta yega, mi no por yega na ora na vèlt. Dus bo a yega hasi un biaha, mi a yega, ora mi yega vèlt ta tres inning ta bai kaba, kasi kuater inning, mi di no, mi ta hasi koki mano. No, klaro, klaro ku no. Wak, pero, pero biniendo bèk riba boso team, E picheo mes ta hopi bon tambe, pasobra ku e gana binti wega no ta solamente bateo, picheo tambe ta konta. No, sa mi bisikleta awor ei. Tom de Blok ta draai hopi bon awor aki. Tom de Blok ta nos prome starter, e ta tira tur djaweps. Esei ta un ex pro tambe. I nos tin Shai Martis. Ku ta nos di dos starter, anto tin bia nan dos ta switch, Shai ta bira prome pa e Tom de Blok haya rust. Dor ku el a yega operá su èleboog, no? Dos biaha. Tommy John? Anto, no, e tabatin un pida weso, weso krak ben, krak, krak, Sí, sí. pida weso e krak den su èleboog. Anto, pero e ta tira awor ke si, e ta tira, e ta touch su nobenta ainda. Wow, wow, wow. Te, bras te, bras te, ke ta bai? Sí, Shai tambe ta, ta tirando hopi bon. Nos tin Juan Carlos Juan Carlos Suberan, tambe ta un ex pro, tambe tirando ku nos bek, el ku nos kaba dos aña pasá, de dos aña pasá el a tira ku nos, awor ke el a bin bek. Anto nos tin un gayo tambe ta picha ku nos, no? Ryan Huntington. Ah, ok, ok, ok. Ryan ta, Ryan ta den relevo i e ta hasiendo bon trabou. E ta yega saka su auto fácil, un, dos inning kla. Wow, haci su tarea. Televidente, date nomber aki. Nos falta un nos falta un picho mas ainda cu ta tirando na Mexico. El a tira no hitter ayera tanto ayera. Cual ta? El ta tira pa Monterrey, Monterrey, el a tira no hitter. Ah, ok, ok, ok. Televidente. Kevin Kelly. Televidente, Neptunus, the team to beat aña aki na Hulanda. Gary oe kampion aña pasá. Gary tin intencion di ripití aña kinan, pero mi amigonan di Neptunus kinan di Wemby kinan, nan ta hopi serio, nan nan tene hopi serio pa binti 24. Ban weita pasobra weekend kinan ta bai topa, ojalá nos tende kon a bai ku nan einan. Awe den Time Out, mi amigo Wim Martinez directamente for di Hulanda. Wim, thank you for everything brother. Cuida curpa.